kufana nanu, nanu ambuye popemphera ndifuna kufana nanu, nanu, nanu ndifuna kufana nanu, nanu ambuye popemphera ndifuna kufana nanu, nanu, nanu ndifuna kufana nanu, nanu ambuye polambira ndifuna kufana nanu, nanu, nanu ndifuna kufana nanu, nanu ambuye machezedwe ndifuna kufana nanu, nanu, nanu ndifuna kufana nanu, nanu ambuye pophunzitsa ndifuna kufana nanu, nanu, nanu ndifuna kufana nanu, nanu ambuye polalika ndifuna kufana nanu, nanu, nanu ndifuna kufana nanu, nanu ambuye. Yohani chapter cha 3 verse ya 1 zona verse ya 5 mpaka na 6. Chapter 3 mawu akuti tiyambire pa verse 1 kuti timvesane bwinobwino. Akuti munthu wina wa mgulu la Afarisi zina lake Nikodemo, mkulu wa Ayuda, adaza kwa Yesu usiku. Adauza Yesu kuti, aphunzitsi, tikuziwa kuti ndinu mphunzitsi wochokera kwa Mulungu, pakuti palibe munthu wotha kuchita zizindikiro zozizwitsa zimene inu mukuzichita ngati Mulungu sali naye. Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti ngati munthu sabadwa, ngati munthu sabadwanso kwatsopano sangawone ufumu wa Mulungu. Verse ya 4. Nikodemo adamufunsa kuti, kodi munthu angathe kubadwanso bwanji atakalamba kale? Kodi nkukalowa m'mimba mwa amayi ake kuti abadwe kachiwiri? Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti ngati munthu sabadwa m'madzi ndi mwa Mzimu Woyera sangathe kulowa mu ufumu wa Mulungu. Sangathe kulowa mu ufumu wa Mulungu. Haleluya. Pa passage ndifuna kuti titengepo zinthu ziwiri. Poyamba, Ambuye Yesu amamuuza Nikodemo akuti ngati munthu sanabadwe mwatsopano sangawone ufumu wakumwamba. sangawone ufumu wakumwamba. Nikodema asatafunsa kuti kodi munthu angabadwenso atakalamba kale, Ambuye Yesu anazasintha kankhwide kawo. Akuti ngati munthu sabadwa mazi ndi Mzimu Woyera, sangatani, sangalowe mu ufumu wakumwamba. Tisanaone za kubadwa kwa tsopano, tentioneka mawu awo akuti sangaone ufumu wakumwamba komanso sangalowe ufumu wakumwamba. Sangauone ufumu wakumwamba komanso sangalowe mu ufumu wakumwamba. Kutanthauza kuti ufumu wakumwamba ukhoza kuona pa banja lako, ufumu wakumwamba ukhoza kuona pa bizinesi yako, ufumu wakumwamba ukhoza kuona pa ntchito yako, ufumu wakumwamba ukhoza kuona pa banja lako, komanso ufumu wakumwamba ukhoza kulowamo. Tikamalowerenganso mawu, wina wake anazafunsa akuti kodi ufumu wakumwamba ubwera litiro? Mundimvetse bwinobwino. Akuti kodi ufumu wakumwamba ubwera litiro? Ambuye Yesu anayankha akuti ufumu wakumwamba si chinthu choti tikhoza kumangochiyang'anira kuti icho ayi, okapena kodi chizachitika liti ayi, koma kuti ufumu wakumwamba ulipo mpano. Chifukwa chani? Pamene pali Ambuye Yesu pali ufumu wakumwamba. Kuti mumvetsetse bwinobwino, akamati pali ufumu wakumwamba ndiye kuti kuliso ufumu wakuchani? Ufumu, okay, ufumu wakumwamba akulamulira ndi ndani? Akulamulira ndi Mulungu. Ndiye kutinso ufumu wa pa dziko lapansi kapena ufumu wa Satana. Ngati ndi ufumu wakumwamba kapena ufumu wa Mulungu, ndiye kuti kuliso ufumu wa Satana. Ngati sukulu yako sikuyenda bwino, ndiye kuti ufumu wa Satana ndi umene ukulamulira chani? Sukulu ija. Ngati bizinesi sikuyenda bwino, banja sikuyenda bwino, ntchito sikuyenda bwino, ndiye kuti ufumu wa Satana ndi umene utani? Ukulamulira bizinesi ija, ntchito ija. Ndeno Ambuye Yesu akuti chimene chikufunika ndi choti ifeyo ngati Akhristu tikaone ufumu wakumwamba pa bizinesi yathu, tikaone ufumu wakumwamba pa ntchito yathu, tikaone ufumu wakumwamba pakena kalikonse kamene tikupanga. Then pamapeto pake tikatani? Tikaulowe ufumuwo. Ndiye kuti ufumu wakumwamba tikuyenera kubweza patipo pa dziko lapansi. Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeresedwe, ufumu wanu uze, monga akuti monga mmene ufumu wakumwamba ulili ukhalenso pa dziko lapansi chimodzimodzi. Zathu sizikuyenda chifukwa ufumu wakumwamba sitinawubwerese pa bizinesi yathu, ufumu wakumwamba sitinawubwerese pa ntchito yathu, ufumu wakumwamba sitinawubwerese pa sukulu yathu. Ndiye kuti pa sukulupo pali ufumu wa Satana, pa bizinesipo pali ufumu wa Satana. Ndiye funso ndilakuti kodi tiwona bwanji ufumu wakumwamba pa bizinesi yathu? Tiwona bwanji ufumu wakumwamba pa ntchito yathu? Tiwona bwanji ufumu wakumwamba pa banja lathu, pa ana athu, pa sukulu yathu? Ambuye Yesu akuti opanda kubadwa mwatsopano ufumu wakumwamba sungatani? Sungaone. Ambiri tumapemphera Kumapempha nyengo zabwino. Koma kupempha nyengo zabwino ndiye kuti kupempha ufumu wakumwamba. Ndi Ambuye Yesu akuti sungaone ufumu wakumwamba ngati sunabadwe mwatsopano. Kodi kubadwa mwatsopano zitanthauza chani? Anafunsa Nikodemo. Verse 3, Yesu adati, ndithu ndikunenesa kuti ngati munthu sanabadwe kwatsopano sangauone ufumu wa Mulungu. Nikodemo adamfunsa kuti, kodi munthu angathe kubadwanso bwanji atakalamba kale? Kodi nkukalowa m'mimba mwa amayi ake kuti abadwe kachiwiri? Yesu adati, ndithu ndikunenesa kuti ngati munthu sabadwa m'madzi ndi mwa Mzimu Woyera sangathe kulowa mu ufumu wa Mulungu. Ngati sanabadwe madzi, ngati sanabatizidwe. Yohana mayankhula akuti ineyo ndikubatizani ndi madzi, akuti ndi uthenga oti mutembenuke mtima. Komano alipo iye amene akubwera, sindingathe kumasula zingwe za sapato yake. Akuti ameneyo azakubatizani ndi chani? Mzimu Woyera komanso moto. Akuti azakubatizani ndi Mzimu Woyera, kutanthauza kuti ndi madzi okha sokwanira yayi, chifukwa madzi umakhala ngati kuti ukupanga declare unena kuti ndatani, ndasiya tchimoli. Akuti tembenuka mtima. Ambiri amatembenuka mtima, komano kapena nene kuti asiya tchimo, komano mphamvu yoti tchimo lija likhale kutali, kapena mphamvu yoti azichita mawu, imafuna chani? Imafuna Mzimu Woyera. Chifukwa kuti pakufunika zinthu ziwiri: usiye tchimo komanso uyambe kutani? Kuchita mawu. Akuti ineyo ndikubatiza ndi madzi, ndipo uthenga wanga ndiwoti tembenukani mtima, koma alipo akuza ameneyo ndi mphamvu yake muzakwanisa kuchita mawu. Kodi kutembenuka mtima zitanthauza chani? Akuti ubadwe mwa Mzimu Woyera. Tikamawerenga mawu ku Genesis, Mulungu akuti ndakulengani mu chifaniziro cha ineyo. Kodi chifaniziro cha Mulungu ndi chani? Ndi thupi? Mawu akuti Mulungu ndi chani? Mulungu ndi mzimu. Tikamawerenga pa Yohane chapter 4, akuti Mulungu ndi mzimu, omupembeza iyeyo ampembeze mu mzimu komanso mchoonadi. Ndi akuti ngati Mulungu ali mzimu, ndiye kuti nafenso tikakhale mzimu. Ndi akuti poyamba Mulungu ndithu anatilenga ifeyo kukhala ndithu munthu ozazidwa ndi mzimu, koma tchimo lidabwera pa dziko lapansi, akuti mzimu wathu uja unatani? Unawonongeka. Kapena mzimu wathu uja sunalinso opulumutsidwa. Ndi chifukwa chake pataninso pano pakubwera maonera kuti ukuyenera kuti utaninso ubadwenso mwatsopano. Tikawerenga ku Yobu chapter 32 verse 8, timvesane bwinobwino. Yobu chapter 32 verse 8, mawu akuti koma mzimu wamphambe ndiwo umalowa mwa anthu ndi kuwapasa nzeru. Akuti mwa munthu muli mzimu. Ma Bible ena amalemba ndi spirit wa S wang'ono, sonyeza kuti si Holy Spirit kapena si mzimu wa Mulungu. Akuti mwa munthu muli mzimu, Koma ndi mzimu wa Mulungu umene umatani? Umabweresa kuchita mawu. Ndi mzimu wa Mulungu umene umabweresa chipambano. Ndiye kuti kubadwa mwatsopano ndi pamene mzimu wa Mulungu wabwera mwa iweyo kupanga replace chani? Kupanga replace mzimu wako. Akuti mwa munthu muli mzimu, komano ndi mzimu wa Mulungu umene umabweresa chipambano kapena umene umabweresa kuchita mawu. Ndiye kuti tikamakamba kuti uyuyu wabadwa mwatsopano ndi pamene walandiranso chani tsopano? Mzimu wa Mulungu. Usangokhala ndi mzimu wako. Ndiye ndafunsanso kodi ndi ndani amene wabadwa mwatsopano? Akuti ndi iye amene akuchita mawu. Ndi zoona. Ndi iye amene ayamba kusatira Mulungu. Ndi zoona. Komano kuyamba kusatira Mulungu sikupita kutchalitchi. Kuyamba kusatira Mulungu sikuphunzitsa mawu a Mulungu, sikupemphera kwambiri. Akamati uyu akusatira Mulungu ndiye kuti akuchita zimene Mulungu akufuna, ndiye kuti akuchita mawu. Ndeno wabadwa mwatsopano ngati wayamba kuchita mawu. Ambiri timakonda kumafunsana, ujatu ndi born again tsopano. Chifukwa chani? Akuti akupemphera malilime. Ayi, kupemphera malilime sizimatanthauza kuti iweyo ndiwe born again. Kupita ku tchalitchi sizimatanthauza kuti iweyo wabadwa mwatsopano, born again. Kulalikira mawu a Mulungu, kuphunzitsa mawu a Mulungu, kutulutsa ziwanda sizimatanthauza kuti iweyo wabadwa mwatsopano kapena ndiwe born again. Komano wabadwa mwatsopano ngati tchimo wasiya, wayamba kuchita mawu. Wabadwa mwatsopano ngati kuba wasiya. Wabadwa mwatsopano ngati chigololo wasiya. Wabadwa mwatsopano ngati maboza wasiya. Wabadwa mwatsopano ngati katangale wasiya. Akuti kumeneko ndiye kubadwa mwatsopano, osati kunyamula Baibulo kumapita kutchalitchi. Akuti mzimu wa Mulungu ubwere mkati mwako. Akuti mwa munthu muli mzimu, komano si mzimu umenewo umene umapangisa kuti munthu uja azichita mawu. Akuti ndi mzimu wa Mulungu umene ukufunika. Nanga kodi mzimu wa Mulunguwo upezeka bwanji mkati mwako? Akuti pamene wapanga chisankho choyamba kuchita mawu. Sizimafunika mbusa kuti akupempherere kuti landira mzimu wa Mulungu. Ayi, akuti wekha kungopanga chisankho kuti kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu. Akuti Mulungu amene amayang'ana mu mtima mwako amasimikiza kuti msikana uyu ndithu anenesa, asiya maboza. Msikana uyu ndithu anenesa, asiya chigololo. Mnyamata uyu ndithu anenesa, asiya katangale, asiya tchimo la mtundu wina uliwonse. Akuti Mulungu akaona zimenezo amatenga mzimu wake nayika mkati mwako. Akuti pamenepo ndiye kuti wabadwa mwatsopano. Chifukwa chani? Sukuyendera mzimu wako, koma kuyendera mzimu wa Mulungu. Mwa munthu muli mzimu, koma ndi mzimu wa Mulungu umene umabweretsa chani? Chipambano. Akuti ufumu wakumwamba sungaone, kapena ufumu wa Mulungu sungaone pokhapokha wabadwa mwatsopano. Ngati ufuna zabwino pa bizinesi yako, akuti ndiye kuti ufuna ufumu wa Mulungu pa bizinesi yako. Ufumu wa Mulungu zimatanthauza kuti pamene palibepo Satana, pa bizinesi pako pasakhale mphamvu ya Satana, pa ntchito yako pasakhale mphamvu ya Satana, pa bizinesi yako pasakhale mphamvu ya Satana. Akuti pamenepo ndiye kuti wabweretsa ufumu wa Mulungu. Ndipo ufumu wa Mulungu umabwera pokhapokha pamene pali chani? Pali mzimu wake, kubadwa mwatsopano. Haleluya. Kuti umvetsetse bwino ndingowerenganso vesi ili. Aroma chapter 8 verse ya 16. Aroma chapter 8 verse ya 16. Mawu akuti Mzimu Woyera mwini wakeyo ndi amene amavomerezana ndi mitima yathu kusimikiza kuti ndife ana a Mulungu. Akuti Mzimu Woyera mwini, ndikuti Mzimu wa Mulungu uja, akuti ndi umene umazasimikiza ndi mitima yathu. Akati mitima yathu, kodi mtima mwathu mapezeka chani? Mapezeka mzimu. Akuti Mzimu wa Mulungu umazasimikiza ndi mzimu wathu mu mtimamo kuti ameneyo ndi mwana wa Mulungu. Akuti si chinayi, amakhala mzimu ali mkati mwako amene akusimikiza kuti ameneyo ndi mwana wa Mulungu. Tikakumbukira bwinobwino, Ambuye Yesu amafunsa ophunzira awo, kodi ineyo ndine ndani? Mumati ineyo ndine ndani? Akuti anthu amati ndinu Eliya, anthu amati ndinu Mose, ena akuti ndinu uja, akuti mukubwera uja. Kenaka Ambuye Yesu akuti musandiuze zimene anthu akuti, kodi inuyo mukuti ineyo ndine ndani? Simon Peter anayankha akuti ndinu Mpulumutsi, mwana wa Mulungu. Ambuye Yesu anayankhula akuti akululira zimenezo si thupi kapena si munthu ayi, koma Mulungu akululira zimene watani, zimene wayankhula pansi. Kutanthauza kuti ndi Mzimu wa Mulungu ali mkati mwako amene akuwuzira chinthu chimene watani, chinthu chimene wayankhula papa. Chipanda Mzimu wa Mulungu mkati mwako sukanatani, sukanayankhula zimene wayankhula pansi. Ndiye kuti Mzimu wa Mulungu akapezeka mkati mwako amabweretsa chisimikizo kuti ineyo moyo wanga uli bwino, amabweretsa chisimikizo kuti bizinesi yanga ili bwino, amabweretsa chisimikizo kuti ineyo ndine wopulumutsidwa. Haleluya. Ndati ndifunsefunsa papa, ndi ndani amene panopa Ambuye Yesu atati abwere pompano pompano anganene kuti ineyo ndikukalowa kumwamba? Ndi ndani anganene kuti koma ineyo Ambuye Yesu abwere panopa, olo kapena lipe lilire panopa, ineyo ndikukalowa kumwamba? Ambiri amati sindikuziwa, akuziwa ndi Mulungu. Kusaziwa kuja zimangotanthauza kuti mzimu wako akukusimikizira kuti pali kena kake kamene sikali bwino pa moyo wako. Koma iye amene wakonzeka amanenesa ndithu kuti pompano ndithu abwere, ineyo ndi wakumwamba. Chifukwa chani? Ndiye kuti mzimu amene ndi chipulumutso ali mkati mwako amakusimikizira ndithu kuti zako zili bwino, tchimo walapa, wayamba kuchita mawu. Haleluya. Ndikufuna ndikuwuzechi, ukalapa tchimo ukayamba kuchita mawu, Satana asakunamize, asakukumbuse za tchimo la last week, asakukumbuse za tchimo la mwezi watha. Akuti mwazi wa Yesu Khristu sumayeresa pang'ono ayi, kuti ayi pakufunika ndithu sopo yambiri. Akuti ukanena kuti Ambuye mwazi wanu ukhuze moyo wanga, Ambuye ndikhululukireni, akuti mwazi wa Yesu Khristu madani umachosa kena kalikonse, sumasiya tchimo lina lililonse ayi. Ukangoyamba kuchita mawu ndiye kuti zako zili bwino. Koma nthawi zambiri sitimazindikira, tikayamba kuchita mawu timazamba kukumbukira tchimo la mwezi watha, la last week. Timaona ngati kuti Mulungu sanatani, sanakhululuke. Amakhala kuti ndi Satana akutinamiza, akutikumbusa kuti tiziyang'anabe kumbuyo pamene ifeyo Mulungu akutionesa kusogolo. Imakhala mphamvu ya Satana, akufuna kuti iweyo usanduke ngati ndani? Mkazi wa Loti. Akuti izi zisiye, tiye tizipita uku. Akuti iyeyo amayang'anabe kumbuyo. Akuti ukagonja, Ambuye akuti Being a born again akuti ubadwe mwachani? Mwa madzi, kutembenuka mtima, ndi mwa Mzimu Woyera. Akuti kutembenuka mtima pamene wanena kuti Ambuye, ichi ndasiya, ichi ndasiya, ichi ndasiya, ndikusimikiza kuti kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu. Ukayamba kuchita mawu, wina asakukumbuse zakale. Ndiye kuti tsopano ndi Mzimu wa Mulungu amene akukuthandizira kuti iweyo uzichita mawu. Anthu ndi kuthekera kunena kuti leroli lero olo Ambuye Yesu abwere panopa, ineyo ndikapezeka kutiko? Ndikapezeka ku paradaiso. Haleluya. Chachikulu ndi kukhulupirira, ndi kuyamba kutani? Kuchita mawu basi. Kungoyamba kuchita mawu kumafufuta zonse zija. Ambuye Yesu atakhomedwa pa mtanda paja, panali akaidi awiri, anthu oti amapha. Mkaidi mmodzi anayankhula mawu akuti, mesa iweyo ndiwe mwana wa Mulungu, mpulumutsi, Mesiya, zipulumutse wekha. Wina uja akumvetsera akuti, ah, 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 kodi iwe ukuyankhula bwanji? Kodi sukuziwa kuti ifeyo takhomedwa apapa choti tatani? Talakwadi, timapha, tinachimwa. Komano mzathuyo sanachimwe konse ayi. Mongoyankhula zimene zija, amayankhula chikhulupiriro chake kuti Ambuye Yesu ndi mpulumutsi. Akuti kenaka anayankhula mawu akuti, Ambuye Yesu mundikumbukire. Ambuye Yesu anayankhula pompopompo akuti, simawa kapena next week. Haleluya. Akuti simawa ayi olo kapena next week, akuti lero lomwe lino iweyo ndine kutiko? Ku paradaiso. Kulapa kwa munthu uja, anangoyankhula za Yesu Khristu kuti, Ambuye Yesu, kodi sukuziwa kuti uyuyu mzathuyu sanachimwe konse ayi, komano ifeyo ndife ochimwa. Kenaka Ambuye Yesu mundikumbukire. Ndiye kuti choyamba anavomereza kuti iye watani? Wachimwa. Chachiwiri anapempha chikhululuko kuti Ambuye mundikhululukire. Ndiye kuti tikamati kubadwa mwatsopano, ndiye kuti choyamba iwe utani? Uzindikire kuti ndiwe otani? Ndiwe wolakwisa. Uzindikire kuti iweyo ndiwe wochimwa. Komano ngati sukuzindikira kuti iweyo ndiwe wochimwa, ndiye kuti chikhululukocho chisingatani? Sichingabwere. Ambiri mwa ife timalibisa tchimo lathu, sitimaliyika poyera kwa ndani? Kwa Mulungu, kuti Ambuye, moyo wanga suli bwino. Tikamawerenga mawu a Yesaya akuti atakumana ndi mphamvu ya Mulungu anayankhula akuti, nditalikireni, lilime langa limayankhula zinthu zoyipa, komanso ndimacheza ndi anthu amene ali ndi lilime loyipa. Ndiye kuti amavomereza za chimene iye ali. Kenaka Mulungu anatani? Anamukhululukira. Simon Peter akuti, go away from me, O Lord, akuti nditalikireni, ineyo ndine munthu wochimwa. Kenaka Ambuye Yesu akuti, bwera kuno, kuyambira lero usiya kugwira nsomba, ndiyamba kukuphunzitsa kugwira anthu, kuwabweretsa ku ufumu wanga. Akuti choyamba ndikuvomereza kuti ineyo ndine wodzikonda, ineyo sinditha kuyankhula, ineyo ndine wochimwa. Paulo anayankhula akuti, Ambuye Yesu Anabwera pa dziko lapansi ndi kuzafa pa mtanda paja chifukwa cha chani? Cha anthu ochimwa. Ndi akuti pa anthu ochimwa onse aja, ineyo nde ochimwisa kwambiri. Paulo to amene akuti ineyo nde ochimwisisa kwambiri. Kodi ndi angati mwa ife timavomereza kuti ifeyo ndife ochimwa? Ku Yohane akuti ngati ukana kuti mwa iweyo tchimo mulibe, ndiye kuti sukuzindikira chimene utani ukuyankhula. Akuti ndiye kuti kuwatenga mawu kukhala aboza, kutanthauza kuti wina aliyense ali nako kofowoka. Akuti kameneko akanyamule, Ambuye ndithandizeni. Akuti kumeneko ndiye kuti ukupereka moyo wako wakale kwa ndani? Kwa Mulungu. Ambuye ndipaseni moyo watsopano. Kumeneko ndiye kubadwa mwatsopano, osati kungoyankhula kuti ineyo tsopano ndinabadwa mwatsopano, ndikupita kutchalichi, ndinabadwa mwatsopano, ndikuwerenga mawu, ndikuphunzitsa mawu, ndikunyamula Baibulo. Ayi, akuti mzimu wa Mulungu apezeke mkati mwako. Akuti mwa munthu muli mzimu, koma ndi mzimu wa Mulungu umene umatani? Umabweresa chigonjetso pa moyo wako. Haleluya. Usiku uno ngati Mulungu, ngati mzimu wa Mulungu akutiphunzitsa zakubadwa mwatsopano, ndiye kuti akufunisisa kuti ife tikumva mawuwa tikatani? Tikakhale anthu obadwa mwatsopano, tikakhale anthu okhazikika mu chikhristu chathu, osati kungoyankhula za chikhristuzo. Haleluya. Akuti ambiri panopa akuyankhula za Yesu Khristu, koma Yesuyo sakutani? Sakumuziwa. Ndi chifukwa chake akati in the name of Jesus out, akuti zimakhala chimozimozi. Timapemphera munomo in the name of Jesus, koma kuti Jesus kumutchulayo sukumuziwa. Ndi chifukwa chake zinthu nyengo yako ikukhalabe chimozimozi. Akuti tikuyendabe maboza, tikuyendabe mzigololo, tikuyendabe mu corruption, zathu sizikuyenda, zathu sizikupita chitsogolo. Ndiye kuti tikungoyankhula za Yesuyo, koma Yesuyo tisakumuziwa. Kumulandira Yesu ndi kuyankhula za Yesu Khristu ndi zinthu ziwiri zosiyana. Ambiri tikungoyankhula za Yesu Khristu, koma Yesuyo sitinamulandire. Tikamawerenga mawu ku Yohane chapter 1 verse ya 12, akuti kwa onse amene anamulandira, anamulandira ndani? Anamulandira Yesu Khristu. Akuti iwowo analola kukhala ndani? Kukhala ana a Mulungu. Haleluya. Ndingomalizira verse imeneyo, Yohane chapter 1 verse ya 12. Yohane chapter 1 verse ya 12. Ena tikamanena kuti timulandire Yesu, timati kodi ndiye kumulandira Yesu ndi chani? Yesu timamulandira ali kutiko? Yohane chapter 1 verse ya 12 akuti komabe ena adamulandira nakhulupirira zina lake, ndipo amenewa iye adawapasa mphamvu zoti akhale ana a Mulungu. Akuti komabe ena, si onse ayi, akuti iwo amene adamulandira. Kumulandira Yesu ndikutani? Kumukhulupirira. Akulongosolanso pomwepo akuti iwo amene adamulandira adakhulupirira mu zina lake. Atakhulupirira mu zina lake, chinachitika nchani? Akuti adalola kuti akhale ana a Mulungu. Ndiwe mwana wa Mulungu ngati wamulandira Yesu Khristu. Kumulandira Yesu Khristu ndiye kumukhulupirira, kuyamba kuchita mawu ake. Kukhulupirira ndi kuyamba kuchita mawu a Mulungu. Akuti ndi okhulupirira amene akatani? Akaone ufumu wakumwamba. Kuona ufumu wakumwamba ndi pamene pa business pako palibepo mphamvu ya Satana. Kuona ufumu wakumwamba ndi pamene pa ntchito yako, pa banja lako, pa sukulu yako palibepo mphamvu ya Satana. Panopa Satana akulamulira banja lathu, akulamulira bizinesi yathu, akulamulira ntchito yathu, akulamulira sukulu yathu, akulamulira thupi lathu. Chifukwa chani? Mzimu wa Mulungu mkati mwathu mulibemo, ndiye kuti sitinabadwe mwatsopano. Akuti ngati ufuna ufumu wa Mulungu ukhale pa moyo wako, ukabadwe mwatsopano. Kubadwa mwatsopano ndi pamene mzimu wa Mulungu uli mkati mwako, pamene wayamba kuchita mawu, pamene wavomereza kuti Ambuye, tchimo ili ndithu ndikuvomera ndineyo, Ambuye ndikhululukireni, kuyambira lero ndiyamba kuchita mawu. Akuti Mulungu amene amayang'ana mu mtimamo ndi amene amasimikiza mwana uyu akunenesadi, ayambadi kuchita mawu, amatenga mzimu wake nayika mkati mwako. Zilibe kuti last week unapanga chani, zilibe kuti mwezi watha unapanga chani, koma kuti pompopompo iweyo wapulumutsidwa. Ambuye Yesu adabwere pompano, ndiye kuti iweyo ukalowa kumwamba. Imfa ibwere pompopompo, iweyo ukalowa kumwamba. Haleluya. Kodi ndangati amene takonzeka kuti madzulo ano sindikufuna kuti ndikhale ndi mzimu wa ineyo? Mzimu wa ine ndi amene ali ndi ka S kakang'ono, koma kuti mzimu wa Mulungu S wamkulu, Spirit, Holy Spirit. Akuti mwa munthu muli mzimu, koma ndi mzimu wa Mulungu umabweretsa chipulumutso. Ndi nthawi yapamwamba, ndi usiku wapamwamba woti ukanena kuti Ambuye, ndifuna mzimu wanu, ndifuna mzimu wanu usinthe moyo wanga, ndifuna mphamvu yanu, moyo wanga usayenderenso mzimu wanga, koma uyendere mzimu wanu. Haleluya. Ndikufuna kuti pamene ulipo ukayimirire. Ambuye ndikumbuseni, ndikumbuseni, search me pamene ndikuperewera. Search me, O Lord. Ndizike apo, Ambuye ndikhululukireni. Kuyambira lero ndiyambe kuchita mawu anu, kuyambira lero ndiyambe kuchita mawu anu. Ambuye ndikonzeni, konzani moyo wanga. Ndipo Mulungu akumasula, Mulungu akuchitira. Uyambe moyo wako mwatsopano, akuti mzimu wa Mulungu apezeke mkati mwako. Pamene ulipo, Ambuye akukumbuse, ndipo ukapemphere kuti Ambuye ndikhululukireni, ndikhululukireni. Thank you Father, thank you Jesus. Ugonje pamene ulipo, ugonje kwa Mulungu. Thank you Lord, thank you Father, thank you Jesus. zako ndasiya ine Ambuye konzeni moyo wanga utumikile konzeni konzeni ne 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 Ambuye konzeni moyo wanga utumikile inu. Pamene ulipo zusa manja ako mwamba, toto salenda, ubwereze mawu kwa ine. Zusa manja ako mwamba, nena kuti Ambuye Yesu, Ambuye Yesu, ndimakukondani, ndikuziwanso kuti mandikonda. Chikondi chanu munachionesa pa mtanda paja, munafa pa mtanda paja chifukwa cha machimo anga. Ambuye Yesu, ndikumva chisoni ndi tchimo langa. Ambuye Yesu, ndamva mawu anu ndipo ndakhulupirira kuti mwazi wanu wasuka tchimo langa. Kuyambira lero ndikunenesa, ndikayamba kuchita mawu anu. Ambuye Yesu, ndithandizeni, mzimu wanu ulamulire moyo wanga. Kuyambira lero ndikutenga inuyo kukhala mfumu ndi mpulumutsi wanga. Amen. Ndofuna ndikusimikizire kuti ngati usiku uno wasimikiza ndi kupanga chisankho choti tizichita mawu a Mulungu, tchimo ndalisiya, zako zili bwino, chipulumutso chili mnyumba yako. Panopa Mulungu akupasa mphamvu yoti ukalamulire bizinesi yako, akupasa mphamvu yoti ukalamulire banja lako. Akuti sungaone ufumu wakumwamba kopanda kubadwa mwatsopano. Panopa tikuona kuti tsopano Mulungu akupasa ulamuliro. Tikufuna kuti ukabwerese tsopano ufumu wakumwamba pa bizinesi yako, pa banja lako, pa ntchito yako, ukalamulire. Ndikufuna ukapemphere kuti Ambuye, ndifuna ufumu wanu pa bizinesi yanga, ufumu wanu pa banja langa, ufumu wanu pa ntchito yanga. Kena kalikonse kamene Satana akhala kulamulira, kuyambira lero salamuliranso, mulamulira ndinuyo, ndipo zichitike monga mmene upempherere mu dzina la Yesu Khristu. Pemphera kanthawi kochepa pamene ulipo. Pray, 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 pray. Pemphera, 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 pemphera. Baba, lamulirani bizinesi yanga. Baba, lamulirani ntchito yanga. Ndikuyankhula ndi mphamvu yakumwamba, ndikuyankhula ndi mphamvu ya mzimu umene Baba mwayika mkati mwanga. Mwayika mzimu wa mphamvu mwa ine, mwayika mzimu wa authority. Ndikulamula bizinesi yanga kuti ikayende monga mmene mukufunira Baba. Ndikulamulira banja langa likayende monga mukufunira. Ndikulamulira sukulu yanga ikayende monga mukufunira. Ndikuvomera, ndalandira mphamvu yakumwamba. Moyo wanga suliso chimodzimodzi yayi. Mphamvu imene inazutsa Ambuye Yesu, mphamvu imeneyo ili mkati mwanga. Akuti mzimu umene unazutsa Ambuye Yesu, mzimu womwe unagubuduza chimwala kumanda kuja, akuti mzimu umenewo uli mkati mwako. Nawenso yankhula, mzimu umenewo uzuse banja lako. Nawenso yankhula, mzimu omwewo unazutsa Ambuye Yesu uzuse bizinesi yako. Mzimu omwewo unazutsa Ambuye Yesu uzuse ntchito yako, uzuse promotion yako inagona ija, inafa ija, izuse chakufa moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, pemphera, pemphera. Suliso chimodzimodzi, suliso chimodzimodzi. Ukupemphera ndi mzimu wa Mulungu mkati mwako. Mzimu wa Mulungu ukulamulira mkati mwako. Mulungu ayika mzimu wa chigonjetso, mzimu wa mphamvu. Akuti mzimu omwewo unazutsa Ambuye Yesu uli mkati mwako. Mzimu omwewo unazutsa Ambuye Yesu uzusenso bizinesi yako mu zina la Yesu Khristu. Mzimu omwewo unazutsa Ambuye Yesu uzuse banja lako mu zina la Yesu Khristu. Mzimu omwewo unazutsa Ambuye Yesu uzuse sukulu yako mu zina la Yesu Khristu. Ngati bizinesi inafa, landira moyo right now mu zina la Yesu Khristu. Ngati moyo wako wauzimu unafa, landira mphamvu yakumwamba right now mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, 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 pemphera. Mulungu akupasa mphamvu yapaderadera usiku uno, mphamvu yapamwamba. Akuti ufumu wakumwamba uze pa moyo wako, ufumu wakumwamba uze pa bizinesi yako, ufumu wakumwamba uze pa ntchito yako, ufumu wakumwamba uze pa banja lako, pa ana ako mu zina la Yesu Khristu. Ndikulengeza kuti Satana sagwiranso ntchito yako mu zina la Yesu Khristu. Ndikulengeza moyo wako, Satana sagwiranso bizinesi yako, Satana sagwiranso banja lako mu zina la Yesu Khristu. Kuyambira lero Mulungu akulamulira banja lako, Mulungu akulamulira bizinesi yako, Mulungu akulamulira ntchito yako, Mulungu akulamulira ana ako mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, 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 pemphera. Moyo wako sukhala chimodzimodzi. Zikuchitika monga amene kupempherera. Pemphero limene kupemphera muno, Mulungu akuliyankha pemphero limenelo. Pemphero kupemphera muno si pemphero wamba iyayi, likuyankhidwa. Mulungu akukuchitira mu zina la Yesu Khristu. Zichitike monga amene kupempherera, zichitike monga amene kupempherera mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, pemphera, osagonja. Pemphera, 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 pemphera. Satana asakukumbusenso zakale lako. Iweyo siwenso ochimwa. Mulungu achosa tchimolo, Mulungu asuka kena kalikonse. Mwazi wa Yesu Khristu wachosa tchimo lina lilonse. Iweyo ndiwenso olungama, iweyo ndiwenso oyera mtima, ndipo ufumu wakumwamba ukupezeka pa moyo wako. Akuti sungauone ufumu wakumwamba kupanda kubadwa mwatsopano. Ufumu wakumwamba sungaone ngati sunabadwe mwatsopano. Leroli wabadwa mwatsopano iwe. Ufumu wakumwamba kauone pa bizinesi yako, ufumu wakumwamba kauone pa ana ako, pa banja lako. Ufumu wa Mulungu kauone pa ntchito yako mu zina la Yesu Khristu. Pemphera, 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 pemphera. Zichitike monga ukupempherera mu zina la Yesu Khristu. Zichitike monga ukupempherera mu zina la Yesu Khristu. Banja lako lija lamasulidwa mu zina la Yesu Khristu. Zomwe sizimayenda moyo wako ziyamba kupita chitsogolo mu zina la Yesu Khristu. Zachitika ndi moyo wako pamene pamapweteka, Mulungu akuchiritsa mu zina la Yesu Khristu. Ngati ukudwala, ukumva kupweteka pena pake, ngati ungathe kugwirapo, gwirapo pamene popweteka. Ngati sungathe, ugwire pa mtima, ndipo Mulungu akukhuza right now. Ngati wina wakenso akudwala kwina kulikonse amene kumuziwa, connect him or her, ungogwira pa mtima pako. Ndikulengeza machiritso right now. Father, in the name of Jesus, you angels of healing, Touch them in the name of Jesus. Akhuzeni Baba mu zina la Yesu Khristu. Konse kumene ali iwo amene akudwala, Baba, akhuzeni ndi machiriso mu zina la Yesu Khristu. Wachirisidwa mu zina la Yesu Khristu. M'bale wakonso wachirisidwa mu zina la Yesu Khristu. Landira machiriso akumwamba mu zina la Yesu Khristu. Landira machiriso okhazikika mu zina la Yesu Khristu. Asima ija suionanso moyo wako mu zina la Yesu Khristu. Odwala BP suonanso matenda amenewo mu zina la Yesu Khristu. Kodi ndi kansa? Landira machiriso mu zina la Yesu Khristu. Landira machiriso ako mu zina la Yesu Khristu. Zomwe Satana anaononga m'mimba mwako, right now ndikuona ngelo opanga operation akukukhuza m'mimbamo mu zina la Yesu Khristu. China chilichonse chinaonongedwa masulidwa mu zina la Yesu Khristu. Masulidwa mu zina la Yesu Khristu. Chomwe wakhala kuyembekeza chija, landira mu zina la Yesu Khristu. Landira mu zina la Yesu Khristu. Pomwe sumakonderedwa pabanja pako, landira kukonderedwa kwako mu zina la Yesu Khristu. Ukakumbukidwa pamene ukayende, ukakumbukiridwa pena paliponse ukupita mu zina la Yesu Khristu. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Atate, mu zina la Yesu Khristu tikuyamikani chifukwa mwamva pemphero langa. Pananu mwamasula, mwachilisa, mwadalisa, mwakondera mu zina la Yesu Khristu. Zawo zili bwino. Amen. Iye amene ali ndi umboni, ndi nthawi yako. Uli ndi kanthawi kochepa chabe. Umboni wanga siwapatali, umboni wanga ni wapafupi. Munthu ndingoti chambire nineyo sinapena salapo kudya. Koma nthawi ndambwera muno ntandira mawu makamaka nyimbo jamayimbidwa kuti kusala kudya ntimafuna koma ndikanika. Nyimbo imene ndinanditakasa kwambiri m'moyo mwanga. Amen. Ndipo ntakhala kupemphera zinandikhudza kwambiri kuti ndizoonadi kutheka nyengo zina zimalephera kuyenda chifukwa kuti sitidzipereka kwathunthu pamaso pa Mulungu. Kuyambira nthawi imene ijayo ndinayamba kusala pang'ono, makhala kusala mmawa kufika 12 koloko njala niwawa kenako nikudya. Choncho mwe pang'ono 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 ndi pang'ono, koma panopa ndimakwanisa ndithu kusala tsiku lonse lathunthu, mwina 2 days kusala. Zina za uzimu pamene sizimayenda mwa ine mwene naona kuti panopa zamba kutani kuyenda. Aliponso wina ali ndi umboni? Kusala ndimafuna koma ndikanika. Kusala ndimafuna koma ndilephera. Ndine mwana wanu, mundikuze Ambuye. Ndine mwana wanu, mundikuze Ambuye. Ndine mwana wanu. Kusala ndimafuna koma ndilephera. Kusala ndimafuna koma ndikanika. Kuimba ndimafuna